Hi everybody, how are you doing? So I think it's time to do a shadowing with me today to do. Okay? Then, are you ready to do that? So if you feel bothered, it's okay, pass it. But you know, if you speak English well, you have to do something until you have a confidence to speak English well.So that's why I would recommend you to do shadowing, because shadowing made me speak English well like this. Okay? So, if you don't know how to do that shadowing, let me show you how to do that, because it's one of my everyday practice. Okay? So, and then you can do it after me.So, let me show you how to do that like this. If you ask me which is the truth, this dream, but this my son is the doctor. We got the company. Okay, we are out of here. Break time. You read the gate. What I told you about the living room without saying goodbye. Sorry about my Ruby. He's not using it rude. Goodbye. Good luck with the treatment. What about now? You probably crying all around. Wait. Yes, it's interesting. I should get a response to the record impulse. Talk about it later. Come on, Mom.The more you eat, the different it is. Just like the barber, can't be the drunk eating job. I know that the part of the craft somewhere. This is that end of the dream. Oh, so just the next day. Do you know how much that thing cost? We prefer it the cheap. Why? You can keep in the train and lose the passengers.はい、これはキムポッシブってやつですね。聞き取りづらいのが結構あると思います。なんかね、瞬間的に話すんで、まあ、これそう、みんな瞬間的に話すのはそうなんです。すみません。なんて説明していいんですかね。ネイティブスピーカーの普通の会話にすごく似てると思うんで、僕はこれを選んでます。ね、すごく聞き取りづらい、小さな短い音で言うんで、でもこれ慣れてくるとね、ネイティブスピーカーの会話にすごくついていけると思うんで、トライしてみてください。So I think it's next is your turn. Here we go. What would Ron do now? Probably cry or run. Wade? Interesting. I think it responds to electrical impulses. Talk about it later. Come on, Mom.Brothers, can't stop beating John. John! I know we parked the hovercraft up here somewhere. Yeah, but at that end of the train. Well, the gelatinous mass ate it.
Do you know how much that thing cost? It wasn't cheap. Fine. We'll keep the train, lose the passengers. If you ask me, this part of your treatment seems a bit extreme. But my son's the doctor. We've got company. Okay, we're out of here. Right behind you. Drew Lipsky! What have I told you about leaving a room without saying goodbye? Sorry about my Drewby. He's not usually rude. Goodbye and good luck with your treatment. What would Ron do now? Probably cry or run. Wade? Interesting. I think it responds to electrical impulses. Talk about it later. Come on, Mom. The more it eats, the bigger it gets. Just like your brothers. Can't stop eating junk. I know we parked the hovercraft up here somewhere. Yeah, but at that end of the train. Ah, swell. That gelatinous mass ate it. Do you know how much that thing cost? It wasn't cheap. Fine. We'll keep the train, lose the passengers. はい、英語の作り方を伝えています。ね、英語の作るために、たくさんの、センテンスを、英語の中にインプットしなきゃいけないんですけども、文字の羅列だけだと、なかなかインプットは難しいです。そのために、イラストと一緒にね、覚えてみてはいかがでしょうか。特にね、日本人の使い方があまりよく分かってない前置詞、イラストと一緒に覚えてみてください。今回も前置詞 luring ですけども、何とかがね続いている間や、時や間のこと、その間の感覚に何かをしているという時の前置詞です。早速、文章を見てみましょう。ね、luring、何とかしている間ですね。丸々している間ですけども、まあ、戦争中にってことですね。戦争中にいろんなことがありますけど、私の町は壊された場合は、My town was destroyed during the war. During the war ですね。それから次は、夜の間だけはですね。夜の間にっていうことです。That machine only ran during the night.その機械は夜の間だけ動いている。The machine only runs running, during the night.、ね、機械が動いているは machine runs ですね。あるいは、試験中には、ね、辞書を使ってもいいと先生が言ったんだ。ね、試験中なので、during the test ですね。文章は The teacher said you may use the dictionary during the test.はい、イラストと一緒に覚えてみていかがでしょうか。ね、最初は戦争中の間に、まあ、私の町は壊された。My town was destroyed during the war ですね。この W の A、R、ね、喉の奥に W を作って、A を作り、R ですね。War ね、ここは、やっぱり発音の時に正しい、発音というか強い息の出し方が出せないとこの war はなかなか出せないので、筋肉を作ってくださいね。あるいは、夜の間だけ during the night、ね、夜の間だけ動いてます、The machine only runs during the night。 あるいは、ね、試験中の間、英和辞典、まあ、辞典を使ってもいいよということなんで、でそのね、まあ、先生が言った監先生が言いました The teacher said you may use a dictionary during the test、ね、テストの間中は使ってもいいようです。はい、次はシャドーイングについてです。はい、皆さんシャドーイングね、いかがでしたか。何回もなさっている方はね、なんとなくできてきたって方もいらっしゃいますし、それからまあ全然早くてわからないっていう方は、ポイントがありますね。まずは英語がどういう音で出てるか知ってみて、知ることが大切です、ね、英語って日本語と違って、母音とそれから子音、日本語はですね母音と子音がくっついてますけども、英語は子音単音で話さなくちゃいけないので、どうしてもその力強い息が必要なんです ね。例えば子音単音で話すって、僕らがさっていう時のあを言わないっていうことなんですよ。
でもどうしてもあの方が強い息で使ってるんですね。ですのでさ、さ、さ、さあじゃなくてす、下手したらすですね。ストロベリーのす、このぐらいに強い息がどうしても必要です。でこれができない方はまず仕方ないので、整体に行ってもらって肋骨の筋肉、横隔膜の筋肉を緩めて肺にたくさん空気が入るようにしてください、ね、その後肺がたくさん空気が入ったらこれを力強く出すためにお腹深部の腹横筋という筋肉を自分で鍛えると、強い息ができてきます。でそれができたら、どうなるのかって言ったら、英語の心音を取って僕らがこう息を出すときに下ベロや口の中でドームを作ったり唇を使ったりして出る音を、ね、を出る息を邪魔した時にその後出た音が英語の心音なんですね。ですので、それができないとやっぱりこれシャドーイングうまくいきません、ね、ですから、まずシャドーイングする前に、強い息の出し方で口、英語の心音の作り方はインターネットとか、それからフォニックスっていうのもあるんですけども、インターネットでどういうふうに口でやるとどういう音が出るのか、教えてくれるところはサイトがありますんで、独学する方はそれを使ってみてください、ね、でまあそういうのがよくわからないっていう方は、発音のプロに、まあ英語の学校の先生というよりは発音のプロに教わった方がいいと思います。まあうちでも、横隔膜を、肋骨を筋肉横隔膜を緩めて腹横筋の作り方を伝えてから、僕が今発音の出し方ね、こういうやり方がありますよっては伝えてるんで、よかったら、僕のサイトも見てください、ね。それが終わったら今度はご自分で独学になってくるんですけども、 0.5 のスピードでちゃんとやって1のスピードにしてください。1のスピードはノーマルスピードでやると、英語のねイントネーションが手に入りますんで、きちんとそれはね1のスピードでやってください。まあ最初 0.5 のスピードで正しい発音がメインなんですけど、徐々に慣れてきたらですね。で、一番ね今度それをやったらシャドーイングしたら聞く耳ができてきますし、英語の発音も良くなってきますから、次に必要なのは自分が聞いてる英語の、ね、音は英語で何て書いてあるのか、どういう意味なのかを日本語で理解しないと英語のにならないです、ね、英語のなぜ必要かって言ったら、日本語と同じように無意識で喋るにはどうしても脳の中で英語で考えて英語で話すっていう領域がないとできないんですよね。ですね、ですのでそこを、作っていくんですけども、やっぱ反復練習が必要です。でどうやって作れるのって言ったら、今言ったようにシャドーイングして自分の聞いた音を日本語で理解する、これをどんどん繰り返してくるとシャドーイングができます。でシャドーイングいいところは、話す練習しなくても聞くだけでも理解できてくると、今度新しい単語フレーズとかっていうのが、どうしてもまあどんどん入れていかなきゃいけないんですけど、それが聞いてるだけで出てきてくるようになるんですよね。聞いてパッと見るだけですね。でそれをどんどん入れてくると、自分で英語が、理解することが、独学でできると思います、まあ、文法もやんなくちゃいけないんで、そういった詳しい話はまた別の機会に話してみたいと思いますけども、まず最初に聞いて話す、ね、これがポイントだと思います、ね。どなたも私が今言った手順をちゃんとやっていただければ、ちゃんと英語が話せるようになると思いますので、頑張ってみてくださいね。それでは